দম দিয়া নাই, দম দিয়া নাই। মই শুনি লওক, কথাটো ভালকে শুনি লওক। দম দিয়া কথা নোলাব দেই। মই কি কৈছে, ভাই? ইয়াত আৱাজ কোৱা নাই। নাই, আৱাজ, মোৰ কথা। ইয়াত মই যিটো মই কৈছো না, অ, ভাই। ঠিক আছে। কিয় ভাই, মোৰ নম্বৰটো ব্লক কৰি দে। Aphrangsi media korte atum aphan jasemet pen itum Karbi Lo Charli Asong Lumding Road KSA pen patirpi pon lapen ilitum along konsi tongdun Inglongpho KSA lapen thu ladak Karbi Anglong along KATSSA asong atum pen. Lalo nelitum ladak Bokajan ahavar along kevang nangkok padap porphai baji 10 ra minute 35, laso apor ahut nelitum akorte KATSSA along ladak Bokajan Regional Committee along President alangli Boson Ingti alangliphan isi apor ahut alangli phone chingki bom ahut alanglitum isi hini ladak Shyamal Sil, pu mate late Ramesh Sil alangli sarbura amen. Laso agodown along isi misbehave keklang do. Je ladak misbehave keklang abang ke lalo, kadokave ta chinilo lake misbehave kopi pusi klang nangkoklo pulote lake jasemet pen alanglitum nangkachinine lapen kelang rop pusi nelitum chongdamji. Kelang rop apa, lason thak, laso kelang rop ajoksi nelitum kadokave ladak hamphang asong do-an nelitum chingrumsi pini ladak Bokajan ahavar along Shyamal Sil pu isi godown adokan, godown along nelitum nanghumrilo. Alanglitum non het pen kalilo pusi le nelitum thekponlonglo ladak misbehave aphrang phrang tame dobom. Lasi inut banghini pen alam tame vangbomlo. Lason thakthak apor si pini laso tomon langno abang nangkejaplo. Lahei itum Lo Charli Asong lapen itum ladak hamphang asong kedo-an atum nelitum aphan jongsi mane business keklem angtan pen kevang atum dak jongsi nangkachepathek pen, nangkachepare pen, nanglangplot pen jongsi kam nangkeklem pen jongsi dokok pote, nelitum ladak abang ke sodak pen pinrem ponpo, sodak pen ingsai ponpo, lapen laso alo le dokok setame nelitum abang ke, lason adokan abang ke, laso godown abang ke nelitum ke inghap pon klingji pu nelitum Lo Charli Asong pen ladak kachetong hamphang asong an pen ke nelitum lasi cheparai ponlo. Lailang apor an setame nanglitum ladak Karbi Anglong along nangkedo atum lapen business nangkeklem atum jongsi a-ot-e pen jongsi nangkeklem lapen misbehave jongsi nangkeklem pulo tangte kevangji apor ahut an setame halaso godown pen halaso dokan alangtum pulap setame alo dokok setame nelitum ingthan ponpetji pusi itum Lo Charli Asong pen abang ke jasemet pen nelitum pinrem pon. Pen apor kero pi parpiklo. Pini ladak Bokajan ahavar along nelitum nangkahumri nangkok, ba kevang nangkok athe ke lahenlo. Dak nelitum penang an hamphang asong pen kachelang si nelitum abang dak nelitum KATSSA hamphang asong lapen KSA atum pen do lapen penang media korte atum pen nangchetongdun dolo. Pini nelitum kevang nangkok athe ke lahenlo. Kedam petu dap apor ladak inut Shyamal Sil pu abangphu pen neli phone chingkilo, amatsi neliphan misbehave, alangli neliphan, neli alangphan thangnat koke alangli pen neli chingkilo, amatsi alangliphan neli pulo. Chohalo neliphan number busy nangpikok ke. Lapusonsi neli chingkilo, amatsi alang pen nangkomatlo. Kopi thelo nang nephan phone nang call ji. Lasonsi alangli neliphan misbehave nangkorilo. Lapen alangli pen ke kachechini ke neli ke ardi dingpiklo, non pen, non pini chot ra pokli ningkan hini kethom, ningkan pho aphrang pen alang pen chechini, alang along tame, lason jirpi jirpo pen tame alang pen chingki phone sitame alangli neliphan nangchinine nangkomatlo pusi, itum Karbi akhei aphan, bali itum aphan nangkelang rop pensi alangli neliphan misbehave lo. Lasi alangphan ne pulo, alangli neliphan nangpulo, ne malik lapen ne arleng kethe pusi neliphan nangkepu. Nang nephan kopilo nephan lason nangkepu nangji pusi nephan alangli nangkepu. Lasi neli pulo, neli nangliphan misbehave he, nangli along neli phone nang call lo, nangli busy dokok amatsi neli nangphan phone nang call lo, chohale phone nang receive sede, ba chohale neliphan number busy nangpikok, lason alamsi neli kechepho. Amatsi alanglitum pen ladak nelitum vanglo, alangliphan vangsi nelitum alang nanghumrilo, ladak ke alanglitum ke godown kethe so kali. Godown lapen ladak ke kulat. La Bokajan la Kaunang arlo si dolo labangso kulat ke. Lasi dak kulat kethe so kali, license alangtum aphan license kepi kopilo ma vegetable license ladaksi lasonsi pichot. Sitame ladak abang ke hirui athe lapen piyaj ke lapen rosun kelok lasonsi ladak ke kebi lapen apar ke ahut pen ladak buti tame la kison kejor do. Lapen akudan abang along kaprek lasonsi alangtum kebi. Si alangtum ladak business nangklem chot pensi ilitum akhei aphan, ba ilitum song keklem atum aphan nanglangrop, nanglangsitsi, ilitum aphan nangkepu, nangtum komatlo, nangtum kopilo nangtum nangpi thekji, thana nangtum aphan nangjonai damdetji pusi neliphan nangkether. Lasi neli abang ning kipung lapen ning kasedeng pensi pini nelitum dak vanglo, si alangliphan nelitum dabi ponlo, nangli ladak ke lason pulotangte nangli dak dukan kulat bilonglelo, lapen nangli kulat chinghap nangpo, lapen nelitum akenang la, nelitum kedabi tekang lalo, nangli license naman nelitum ingthan nangkok pu pusi alangliphan nelitum pachini tekanglo. Lasi nelitum, ilitum non apor, ilitum Karbi akhei atum aphan, lapusonsi konamana pen kevang, lapuson atum, a-Bihari atum, lason business nangklem pen kevang pen, ilitum aphan nangkelangrop, nangkelangsit alangtum, tangka maha do pen, amen pen, ilitum aphan nanglangrop-si, ilitum aphan dak thang respect ave, ilitum dak methang Karbi akhei, methang adim tame, ilitum ok chikom nangrom, methangsi ilitum ok chikom nangrom, kaphere nangji, lapusonsi ilitum kedo, lasi, ilitum chesong ni, latum Karbi akhei atum chesong ni, lapen ilitum pherere, nelitum pherere, pini nelitum dak kevang tame pherere, nelitum ahokpet akangsai nelitum longni lapen labangso akulat nelitum pini mat inghap ponji pusi nelitum pini social media athengno pen nelitum pachini ponlo. দম দিয়া নাই, দম দিয়া নাই, দম দিছে বুলি না, না, যোনে কথা প্ৰথম সিয়ে পাতিছিল। নহয়, নহয়, দম দিছে দম দিছে। নক'ব। মই, এইটো কথাই মই কৈছোঁ আপোনাক, মই বেলেগ কথা কোৱা নাই। তাৰ পিছত আপুনি খং উঠিছে। তাৰ পিছত আপুনি খং উঠিছে। এইটোৰ পৰা মই খং উঠিছে।